tak ada yang miss di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang maha tepat di dalam menghitung. Wallahu syari'ul hisab, namanya pun juga hasib, yang maha menghitung, yang tak akan luput daripada hitungan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak memberatkan kepada Allah untuk menghitung semua amalan yang dibuat oleh makhluknya, jin atau manusia ataupun malaikat ataupun hayawan. Dalam Al-Quranul Karim Allah beritahukan bahwasanya tidak ada yang miss dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pokok yang berada di dalam tengah hutan itu, satu daun jatuh di tengah-tengah hutan, itu jatuhnya daun Allah ketahui. Tak ada yang luput dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yauma tajidu, di hari di mana setiap nyawa, setiap mukallaf akan mendapati apa yang didapat, ma'amilat min khairin, amalan baik yang dia buat, muhdara, dihadirkan. Di hari setiap nyawa akan menjumpai. Dan menjumpai itu bila mana kita menjumpai sesuatu sebelumnya sesuatu itu tidak ada, kemudian kita jumpai. Amalan manusia itu yang dianggap oleh orang yang berbuat itu tidak ada, bukan tidak ada, dia ada dan dia akan jumpai nanti yang baik atau sebaliknya. Walihada dikatakan oleh Allah, yauma tajidu, di hari setiap nyawa pasti akan jumpa. Jangan kita mengira bahwasanya apa yang kita buat dan kita lupakan itu hilang daripada ingatan kita, bermakna dia hilang selama-lamanya. La, abadan. Siapa yang kata hilang? Hilang daripada ingatan kita, tidak hilang daripada hitungan Allah. Akan dihitung oleh Allah, akan didapat oleh kita yang berbuat. Macam mana kita boleh ingat nanti apa yang kita buat? Sudah 60 tahun hidup, yang kita buat 15 tahun yang lalu, 40 tahun yang lalu. Terkadang kalau diingat pun, dikasih ingat pun, kita kalau berkenalan dengan kita punya sahabat di masa sekolah rendah, bila mana sudah dewasa, dah berjanggut, dah entah rupa, dah berbeza, kamu ingat tak dengan aku? Siapa ya? Padahal kawannya, classmate, mungkin satu kelas. Ketika di dunia pun hanya berapa tahun saja boleh lupa. Ketika berjumpa pun mungkin lupa. Tapi tidak bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ketika dihadapkan nanti di hari kiamat, ini amal kamu. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, amal yang dibuat itu muhdara, dihadirkan. Macam mana dihadirkan kalau dia lupa? Sama juga kalau apa itu kejadian-kejadian di zaman kita sekarang ini, apa saja yang berlaku kalau ada recording kamera atau CCTV yang sudah berlaku sekian lama, yang kita lupa pernah duduk di hadir majlis ta'lim Darul Murtada umpamanya, tapi ada recording. Sudah tua ternyata, fulan, iya betul itu akulah dalam situ. Dia boleh ingat pasal apa? Recordingnya ada. Ini di dunia, buatan manusia mengingatkan sesuatu yang kita lupa karena berlalunya masa. Sama juga nanti di akhirat Allah akan tunjukkan macam mana manusia buat di dunia ini boleh mengingatkan orang lain dengan recording yang merupakan buatan ilmu manusia. Allah pun akan tunjukkan kepada kita mulai daripada kita mukallaf sampai kita mati. Kita punya amalan direkod oleh Allah Subhanahu wa taala. Engkau lupa apa kamu buat di tempat ini, ini yang kamu buat, kamu bersembunyi daripada orang lain, kamu bercakap begini, kamu bercakap begitu. Dia punya recording dengan suara lengkap. Nak menolak macam mana? Yauma tajidu, di hari setiap orang, setiap nyawa pasti akan menjumpai ma'amilat, apa yang orang itu buat, min khairin, daripada kebaikan, muhdara, dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Intabih, hati-hati, amalan kita semua adalah ada rekodnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma amilat min su'in, dan apa yang dibuat oleh orang itu daripada perkara yang buruk, ketika dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang diinginkan oleh orang yang berbuat itu,
Kalau ketika direkodkan perkara-perkara yang baik, seronok. Tapi kalau rekod CCTV itu ketika orang itu mencuri, atau ketika orang itu berkhalwat, atau ketika orang itu melakukan perkara yang mungkar, kalau itu recordingnya, apa perasaan kita ketika tengok itu? Kalau orang itu, kalau kita terlibat dalam perbuatan yang mungkar itu, recordingnya ada, apa yang kita rasa? Kalau di dunia tak ada sebab lain lah kecuali akan dimasukkan dalam penjara, akan dihukum sebab bukti nyata. Tidak pun berhukuman, kita malu pasal apa? Pasal kita termasuk orang berbuat yang mungkar dan maksiat. Ketika ditayangkan di TV, ketika ada punya recordingnya, wahakala nanti di akhirat, tak ada perkara yang tutup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita buat, yang kita bersembunyi daripada orang tua kita, yang kita bersembunyi daripada atasan kita, kita bersembunyi daripada sesiapa saja, bahkan masuk bilik, tutup pintu, tak ada orang tahu, dirinya sendiri saja yang tahu. Wa ma amilat min su'in, dan perkara buruk yang dilakukan oleh orang itu, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, dia berangan-angan, bercita-cita, andai aku tak buat, andai apa yang aku tengok itu aku tak tahu, andai apa yang aku tengok sekarang ini tak dekat pun dengan aku, tak ditunjukkan pun dengan aku. Macam mana tak ditunjukkan? Sementara itu amalan kita, amalan manusia, yang mana amalan manusia itu umpama bayangan yang sentiasa mengikuti kepada Tuhan empunya bayangan. Kita boleh pisah itu bayangan, kita beritahu kepada bayangan kita, pergi kau jauh sana daripada aku. Nak pergi jauh sana pun bayangan akan ikut sekali. Hakala amal perbuatan manusia di akhirat nanti akan menemani kepada orang yang berbuat. Bagi mereka yang mendapati amal perbuatan yang dilakukan di dunia itu tak baik, tawadduru anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, andai aku tak tengok, andai benda ini jauh, andai ini tak ada di hadapan aku. Tapi itu adalah merupakan buah daripada amalannya ketika di dunia. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal perbuatan manusia itu, dalam hadis diberitahukan kalau orang meninggal dunia itu akan menemaninya ke kubur ada 3. 2 akan balik kekal, 1 berada di sana. Yang ikut keluarganya, hartanya dan amalnya. Akan balik 2, harta dan keluarganya balik ke rumah masing-masing. Yang kekal berada di dalam kuburnya apa? Amalnya. Bila mana amal baik akan dihias untuk menemani kesendirian orang itu berada di dalam kubur, sehingga dia pun terhibur walaupun sendirian. Siapa yang menghibur? Amalnya. Sebaliknya juga, manusia yang dalam hidupnya berbuat amal perbuatan tidak baik, mungkar, dosa kecil dan besar yang menumpuk, maka diubah rupa dosa itu menjadi wajah yang seram, yang menakutkan. Maka dia pun sudahlah hidup sendirian, berada di dalam kubur, sudahlah gelap, sudahlah sempit, ditemani sesuatu yang menakutkan, sudahlah dia seorang takut ditemani benda menakutkan. Ketika dihalau, pergi kamu daripada aku, dia kata aku amal engkau. Siapa yang mencipta amalan itu supaya baik dan mempunyai rupa baik menemani kita? Kita sendiri. Siapa yang menjadikan amalan itu mempunyai rupa yang seram menakutkan? Kita sendiri. Itu ciptaan kita, perbuatan kita. Fahamtum? Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara. Dihadirkan amal perbuatan. Wa ma 'amilat min su'in. Adapun dibezakan oleh Allah Subhanahu wa taala antara amal perbuatan baik, Allah kata dihadirkan. Amal perbuatan yang tak baik, dia kata pergi engkau, aku tak nak tengok kepada engkau. Tapi yang baik dihadirkan. Sesuatu yang hadir ada depan mata, sesuatu yang hadir adalah nampak di hadapannya. Dihadirkan amal perbuatan baiknya, menemani kepada dia, sehingga dia terhibur dengan amal perbuatan baiknya. Tapi yang tak baik, dia kata engkau pergi, aku tak nak tengok muka engkau. Amalnya mengatakan aku amalan engkau. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, andai aku dengan engkau ini wahai amal buruk, jarak yang jauh, tak nak tengok muka engkau.
hanya sekedar andaian, tapi realitinya tak ada. Dia akan menemani sampai bila-bila masa, sehingga datang pengampunan kalau akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yuhadzirukumullahu nafsa, Allah mengingatkan kamu akan zatnya yang maha tinggi, yakni Allah mengingatkan kamu supaya takut kepada Allah. Allah mengingatkan kamu untuk patuh kepada Allah. Allah mengingatkan kamu untuk kembali kepada Allah. Allah mengingatkan kamu untuk tidak melanggar perintah Allah. Allah mengingatkan kamu untuk tidak menumpuk maksiat kepada Allah. Wa yuhadzirukumullahu nafsa, Allah mengingatkan kamu akan zatnya yang maha tinggi. Hadirkan Allah bersama dengan kamu bila masa, di mana saja, baru kamu akan terpandu di dalam amal perbuatan kamu itu untuk meninggalkan yang buruk dan berazam berbuat yang baik. Wa yuhadzirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Ya salam. Selalunya kalau guru itu ingin mengancam kepada muridnya, kalau kamu tak belajar betul, aku failkan kamu. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika memberitahu kepada manusia, Allah mengingatkan kamu wahai manusia untuk takut kepada Allah. Allah itu maha penyayang kepada hambanya. Dia lebih sesuai untuk dikatakan hendaklah kamu takut kepada Allah, karena Allah azabnya pedih. Memang ada dalam ayat yang lain seperti itu, tapi dalam ayat yang ini Allah beritahu Allahu raufun bil ibad, Allah maha penyayang kepada kamu. Yani wahai manusia, bila mana kamu tergelincir dari perbuatan dosa, maksiat, yang itu adalah Allah telah ingatkan kamu kepada Allah untuk tidak melakukan perbuatan itu. Tapi ingat, Allah itu maha pemaaf, Allah itu maha penyayang, Allah itu maha kasih kepada hambanya. Kembali kamu kepada Allah. Jadi ketika di akhiri ayat itu Allah maha penyayang, kamu jangan tengok besar mana dosa yang kamu lakukan kepada Allah berbandingkan kasih sayang Allah kepada kamu. Agar supaya manusia itu tidak punya putus harapan untuk kembali kepada Allah sebesar apa dosa yang dia buat, karena rahmatnya lebih besar daripada dosa yang dilakukan oleh seluruh manusia. Walihada dikatakan, ya ibadi, wahai hambaku, kalau kamu datang kepada aku dengan sepenuh dunia ini dosa, dalam keadaan kamu tidak menyekutukan kepada aku ampunkan dosa kamu dengan maaf sebanyak mana dosa kamu itu. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah maha kuasa ke atas segala sesuatu.